Тӗп хулари ҫичӗ шкула тата 11 ача садне ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне тӗпрен юсаҫҫӗ. Учрежденисене ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнетеҫҫӗ. Анчах пӗлӳ кунӗ унта уяв линейкисем иртмӗҫ. Ачасене ҫӗнелнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем хӑҫан йышӑнӗҫ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Алексей Ладыковпа пӗрле тӗпчерӗ. Шупашкарти 19-мӗш ача сачӗ юсав хыҫҫӑн авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче уҫӑлмалла. Ӗҫе подряд организацийӗ маларах вӗҫлессе шанаҫҫӗ кунта. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем те ҫакна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӑхӑтлӑха вӗсен хулари ытти садиксенчи расна ушкӑнсене ҫӳреме тивет. Ку вӑл, паллах, чӑрмавлӑ. Воспитательсем те ачасемсӗр тунсӑхланӑ. Ҫур ӗмӗр каялла лартнӑ ҫурт самай кивелнӗ, ҫавӑнпа ӑна тӗпрен ҫӗнетмелле. Ҫакӑн валли хула бюджетӗнчен 26 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 85-мӗш ача садӗнче юсав та графикпе килӗшӳллӗн пырать. Электричество, ӑшӑ тытӑмӗсене улӑштарнӑ та ӗнтӗ. Ҫапах ӗҫӗ тата нумай. Шалти пӳлӗмсене йӗркене кӗртмелле, ҫурт стенисене тулаш енчен сӑрламалла. Анчах подряд организацийӗ йывӑрлӑхпа тӗл пулнӑ. Строительство материалӗсем хакланнӑ. Калӑпӑр, металл хакӗ икӗ хут ӳснӗ. Апла пулин те садике вӑхӑтра туса пӗтерме шантарчӗ подрядчик. Шкулсенче вара ӗҫ кал-кал пырать тесе калаймӑн. 27-мӗш шкулта юсав вӑраххӑн шунипе кӑмӑлсӑр. Объектра 30 ытла ҫын тӑрӑшать. Ку вӑл ҫителӗксӗр. Шкул директорне строительсем ӗҫе палӑртнӑ пек юпа уйӑхӗ вӗҫӗччен пӗтереймесси хӑратать. Проекта улшӑнусем кӗртме тивни вӑхӑта тытать, хушма ӗҫсем валли вара укҫа-тенкӗ самай кирлӗ. Унсӑр пуҫне ҫурт таврашӗнчи лаптӑка та йӗркене кӗртмелле. Ҫумӑр хыҫҫӑн бассейнра шыв тӑрать, спорт залӗн тӑрринчен шыв юхать. Ҫакна вара проектпа смета докуменчӗсенче пӑхса хӑварман. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх вӗренӳ учрежденийӗсене ҫӗнетесси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫак енпе республика тата хула хыснисенчен чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, тӗп хулара икӗ лагерь, ҫичӗ шкул тата 11 ача садне тӗпрен юсаҫҫӗ. Тӗрӗслев чылай йывӑрлӑх пуррине кӑтартрӗ. Уйрӑмах хушма ӗҫсем тупӑнни, строительство хатӗрӗсем хакланни тата тӑкаксем пысӑкланни ӗҫ проекчӗпе графикне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Апла пулин те объектсенче ӗҫ чарӑнса лармалла мар, терӗ Алексей Ладыков. Подряд организацийӗсен умне ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме тӗллев лартрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Дмитрий Макаров.